babaken agyaman aken ka. Jesus sikat ikan kanta, bendisyon ak tinagan mo, sikat madaya. Mangandingay nga gayen, umunaken maudi, sikat bantay ti puso. Sikat ikangatuan, Apo Dios na nasantuan, tumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, tumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Agdayawak ti Espiritu ken pudno, ingatok ti imak nga pagdayaw ko ken ka. Agrago ken agkanta, agpalakpak ken agsala dita sangwana. Mangilinteg ti biyag ko, mangisalakan nagayem ko, sikat bantay ti puso. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Risut magat-gata, indag balbaliw, uray pa'y tuwirik na, kenda dumaday tuyo biya, kaya't kut may saabana, numaminsan jak kaya, nyamata may sangam mo, biyak balbaliw ti Diyos. Balbaliw ti Diyos. Tiyempo man nagbalbaliw, ken banbanang dito'y lubong, uray ti aglaw
ken patpadas day tuyabyan na duma-duma adama kinadatos ken kinaimba nga mata may sanga mo diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios saranayen at numatnagat sumungsungbat kanyak numawagat diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios saranayen at numatnagat sumungsungbat kanyak numawagat diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios saranayen at numatnagat sumungsungbat kanyak numawagat diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios Magping di panagayat na dito'y lubong ng tinamnaman awan nga ro di tirason nabaybayan na ka kaitu mangayaywan ken ka Kumararaka
Jesus. Wapo na ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salaka. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Uiwanak tayo kadagiti tao ni Jesus di mangisalaka. Tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga ni Jesus. Tabukak laeng tau anabukeun isuruna ngagmatalo ken kangaabutan isurong tinalan apag naak pangaasim o Lord ay wananda titunggal aldaw titunggal aldaw sweet Jesus Omar arawakin ka ipaay mutiksak itinaldaw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayan na ipangagnak Lord idalan na titunggal aldaw
agip ko'y di ano malmalayak amum o Hesus ket itag ay na kansaranayan na barikot adom mga pulos kanya paasim o Lord tulungan na itunggal aldaw itunggal aldaw sweet Jesus umar arawakin ka ipaay mo tiksa itinal daw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayong na ipangag na Lord idalan na ditunggal aldaw ditunggal aldaw sweet Jesus umar arawakin ka ipaay mo tiksak itinal daw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayan na ipamagnak Lord idalam na ditunggal aldaw ipangagnak Lord idalam na ditunggal aldaw panagayat na dito'y lubong ng tinamnaman awan nga ro ditirason na baybayan na ka sa Isus mangayay waken ka wow kumarara ka
Diyos awate man, daytoy di man. Pulos nga jak amo, palalo ti bannog ko, nga agbiro ti dalan mo. O Apo, dengge man tuy dawat ko, isuruman ti pagnaan, tapno amo ti dalan ko, silawam ti pagnaan. Ibinem daytoy ima, iturong mo daytoy saka. O Ama, matnagak no awan ka, di pamati analintek anapalalo. Pulos nga jak amo, ikanak tinamnama, tapno awan iti duduak. O Apo, dengge man tuy dawat ko, isuruman ti pagnaan, tapno amo ti dalan ko, silawam ti pagnaan. Ibinem daytoy ima, iturong mo daytoy saka. O Ama, matnagak no awan ka. Waras mo't panagkitang kitaman, iyaglawlaw adu nga tao, makumikunda nga agbiro. Saan na nga ikan kano, isasao ti Diyos, kanayong nga magmangeda, ngemawan ti tiyempo da. Kaano pa'y nagpanunod ka, nga agserbi ti Diyos, iti pusong ken kararwam. Tao, ti Diyos awagan na ka, laglagi bem ti biyag mo, kaya't saan mo ako kwa, agriing ka, agriing ka. Dumaket ari gagayda, di mabigbig, may tanok iti posisyon, kaput laing daken sirip, ibagang ti
sa sao ti Diyos ket agkatawada ipangpangas da iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada tao kaano pa'y ngagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglaki pem ti biag mo ket saan mo ako kwa agriing ka agriing ka. Iti Biblia punaan na maarami tot kasta ato iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat kan natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet tao paano pa'y ngagpanunod ka na agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglaki pem ti biag mo ket saan mo ako pa agriing ka agriing ka agriing ka agriing ka. Makita kapsat ko iti biag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impasnet mo maten ti trabaho sak paminsan kan nga umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo nga mangibingay ti ayat iti apo binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impupot mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tarika kay nangabiyag mo maisimpa sublim day di damo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo nalipatan ka din kapsa ididamo napalalo unay ti sangsangit mo katin karim ti sawana iti apo nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo agsubli
awan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan ngem di ka madismaya agtuloy kalata takasta nga talaga tibiyag dito'y daga at dalagta umay nga pagkamalyam ngem saan nga isuti kaupayan di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya di ka maupay no awan ken ka di makikita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang naduma-duma ti panubok nga dumten ngem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga sikalaan ti agrigrigat iti nadagsen di ka maupay when nagtuloy ka panunutan lata adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya sadya'y pangukuman at dantud panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus sa pamalakad undas mangyaside kadagiti managbaso mapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salakan sut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus uriwanak tayo katagiti tao ni Jesus salaka
sadyay ti ako naken ka adi mo lain baga ni Jesus. Di mo lain baga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na ang moment anak pukawa ngam di mo lain baga ni Jesus. Di mo lain baga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na ang moment anak pukawa ngam di mo lain baga ni Jesus. Di mo lain baga ni Jesus. Iti tunggal aldaw, iti panagbiag ko, adu nga saludsod, umapay panunot ko. Apay dumten liday, panagtuog daytoy puso, jak maawatan dusa wenno panubo. Dios, si bibiyagawanin ka na sabtan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba. Iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwag. Iti oras iti inak panagsagaba punasan na amin na panagdwa-dwa. Gamti kari di Diyos si bibiyagawanin ka na sabtan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba. Iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbat ti Diyos saan ko amarukod. Awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulnog. Ngam ti kari ti Diyos si bibiyagawanin ka na sabtan na amin kasapulan ti anak na
Ragsak kalpasan panagsagapa. Pamatiken ayan kapapatgan isuti pasapulan intay ngarud aywanan tanusika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay pamatiken ayat kapapatgan pamati kapapatgan isuti kang runaan katno sika binaybayam biyag mutay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan sa limet ngetan may sanga kapsat ti inak na kita as daunay kinarekta na nga agserbi ti na marswa ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na bigla na limam iis ti pamati na pamati kapapatgan isuti kang runaan katno sika binaybayam biyag mutay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan sa limet mata katday di kapsat nga limang iis ti pamati na at dati nasabat na pastor nga narekta binagbagan na sana intararagan bigla nga nagsubli kinarekta na pamati kapapatgan isuti kang runaan katno sika binaybayam biyag mutay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan sa limet mata pamatim aywanan sa limet mata. Panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na jak man maawatan tuyrik na luluwak agarubos jak amuti papanan
Sipngeta dalan ko, umay mukat silawan, tapno jak maiyaw awan. O apo agyaman na pudno launay, itirigat man wenno nam ay ada ka nga mang tartarabay. O apo, dengen dagiti araraw ko, di nakbaybayan nga anak mo, iyadayunak sulisog iti biyak ko. O apo, agyaman na ada ka nga mang tartarabay. O apo, pakawanan na kadagiti nakurangan, agyaman ako apo, iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman ako apo, iti ayat mo nga di agsarday. Daaw a syudad, sakbay anak tengak idiyada si mabat ngaraniyak, nga isuti sinursurut ku alawat. Tapno makita ti pagnaan, nuwen pudno anagmayat. Adu akita di makaparasa, kenda giti tumatayab, niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Gilap abalitok, pag-is-is man daytoy puso, gandat daytoy nakemket nadalus.
Kas may nga karnero agsap-sapul na lang tungaruot ken sa pulen natay nadalus nga ubo kasta't panagserbi kini Apo Diyos wen putno anagmayang adu akita di makaparagsa kendag iti tumatayang niliwliwadak kaya iti panagna kinankantanda wen putno anagmayang adu akita ti makaparagsa kendag iti tumatayang niliwliwadak payag iti panagna